Bonjour à toutes et à tous. Si je fais cette vidéo, c'est pour rendre hommage à toutes les personnes qui sont parties trop tôt. Toutes mes condoléances à toutes les personnes qui ont perdu un être cher. Azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-agi, akken i d-nniɣ, xedmeɣ-d la vidéo-agi bac ad d-iniɣ i wid yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, amkan-nwen di lǧennet, i wid yuḍnen, ad ten-icfu Rebbi, i wid ur yuḍinen ara, ad wen-id-iniɣ ttḥadarut iman-nwen, ad d-ifk Rebbi ṣṣber u leɛqel i yimawlan-nsen. Akken teẓram, aṭṭan-agi ur yettsamaḥ ara. Mmuten yemɣaren, timɣarin, ilmeẓyen, tilmeẓyin. Ḥadrut iman-nwen. Akken twalam, sbiṭarat ččuren, tura, lḥemdullah, yewweḍ-d l'oxygène. Et surtout, ad d-iniɣ ṣaḥit i wid iqeddcen, ama d taqcict, ama d aqcic, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Mi ara waliɣ ayetma d yessetma i tmurt amek i ttemɛawanen, franchement, ça me fait chaud au cœur. Ad ken-iḥrez Rebbi. Akken teẓram, ur nesɛi ara ddula, alors il faut kan nettkel ɣef yiman-nneɣ. Bla ma ttuɣ ṭṭebbat iqeddcen, ifremliyen, ad wen-id-iniɣ ad wen-id-ifk Rebbi lkuraj, ṣṣeḥḥa s wacu ara tqablem imuḍan. Et surtout, ḥadrewt iman-nwen. Akken teẓram, aṭas n wid yemmuten, yewwi ameqqran, amecṭuḥ. Melmi kan i yemmut Mhenna Uzayed, ad s-id-iniɣ ad k-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber u leɛqel i twacult-ik. D mmi-s n taddart-iw. Xas nekkni aql-aɣ i lɣerba, ul-nneɣ atan dihinna. Ad wen-id-iniɣ, qqimet deg uxxam, ur tesɛim ara ccɣel. I win i yuḍnen, ur yettsetḥi ara ad d-yini nekkini uḍneɣ. Axaṭer akkagi i tettakem aṭṭan-agi ar wayeḍ. Qqimet deg uxxam, i ur ttsetḥiwet ara ad d-tinim nekkini uḍneɣ coronavirus. Ma d nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-id-iniɣ ttḥadarut iman-nwen, imawlan-nwen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ s les vidéos-inu tijdidin. Bqa ɛla xir.